Wspólnie z Akademią Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Geperta we Wrocławiu, Muzeum Współczesne Wrocław realizuje w tym roku program Odkrywki. Jest to program wokół rocznicy pleneru Ziemia Zgorzelecka, który miał miejsce 50 lat temu. Program jest przede wszystkim skierowany do mieszkańców Opolna-Zdroju i okolicy. Mamy jednak nadzieję, że odbiorcami będą również mieszkańcy Wrocławia. Sercem tego programu są rezydencje artystyczne, które będą odbywać się w Opolnie-Zdroju między czerwcem a sierpniem. Do tej części tego programu zaproszone zostały artystki wybrane w trakcie konkursu Sztuka dla Ziemi i Człowieka. Wiktoria Kruk, Natalia Komorowska oraz duet Iwona Ogrodzka i Kinga Bartniak. Każda z dziewczyn oraz końcowy duet przedstawiać czy realizować będzie swój autorski projekt. Każdy w trochę innym obszarze sztuki. Wszystkie są nastawione na działalność taką na pograniczu ekologii i sztuki. Wszystkie są skierowane do ludzi. Mamy nadzieję, że będą grupy osób, które zechcą uczestniczyć czynnie w tych przedsięwzięciach. Oczywiście o ile pozwoli nam na to pandemia. Dla Muzeum Współczesnego Wrocław ten program jest w jakiś sposób wyjątkowy, ponieważ muzeum, myślę, że do tej pory nie miało okazji działać tak daleko od swojej siedziby. To jest szansa, żeby wyjść poza jakiś stereotyp muzeum, pokazać muzeum z innej strony i na dodatek pokazać, że sztuka jest wśród nas, że to jest też taka nasza codzienność, której być może czasami nie doceniamy, nie dostrzegamy, ale ona jest. Kiedy w 2008 roku w Akademii Sztuk Pięknych powoływano edukację artystyczną, główną bazę dla programu stanowiły dokonania artystów wrocławskich lat 60., 70. W dużej mierze to ci artyści przyczynili się do krzewienia idei, które obecnie znalazły ujście w projekcie, który zainicjowany przez Muzeum Współczesne Wrocław i Akademię Sztuk Pięknych jest realizowany na ziemi zgorzeleckiej. Ta sytuacja, która ma szansę zaistnieć, zaiskrzyć, ma na celu zapewne propagowanie również dokonań pokolenia tak istotnego dla samego Wrocławia. Ten profil edukacyjny, ale też i zaplecze archiwalne, jakim muzeum dysponuje, stanowią dużą szansę na pojawienie się zupełnie nowych rzeczy, nowych znaczeń, nowych zjawisk w sztuce. Przyznaję, że z ogromną satysfakcją stwierdziłam, że osoby, które zakwalifikowały się już w wyniku konkursu do tego przedsięwzięcia, związane są z kołem naukowym X, które jakoś w dużym stopniu mam przyjemność znać i popierać ich działania. Zostały wybrane same dziewczyny, ale niezwykle aktywne twórczo i odważne przede wszystkim. Myślą o kontakcie z tym światem zewnętrznym i jest to naprawdę duża szansa jako takie pole badawcze dla studentów naszej akademii, ale też podejrzewam, że i dla osób, które żyją w tamtej społeczności. Jest to duża szansa na to, żeby przekonać się do działań artystycznych i polubić artystów. Cześć, jestem Wiktoria Kruk. Moją największą motywacją do udziału w tym cyklu rezydencji była chyba świadomość po prostu możliwości znalezienia się na miejscu i popracowania z mieszkańcami.
Mój projekt ma taką piękną nazwę, jaką jest sprawiedliwość społeczna, co w definicji bezpośrednio odnosi się do przynależności pewnych spraw obywatelom jakby z tytułu ich zasług i z tytułu ich pracy. W teorii mój projekt zakłada zbudowanie instalacji interaktywnej. Same też te rezydencje mają taki bardzo otwarty charakter, też eksperymentalny i sama jakby szkic projektu kompletnie może zmienić swoją wartość i może wyjść z tego kompletnie co innego, więc jestem mega podekscytowana samą możliwością pojechania i znalezienia się tam już na miejscu. Dzień dobry, nazywam się Natalia Komorowska i chciałabym zaprezentować i opowiedzieć, co będę robić na rezydencji w Opolno-Zdrój. Chciałabym zaprosić mieszkańców do wspólnego spaceru oraz zapoznania się na nowo z tym pięknym miejscem i stworzenia ekologicznych sekretników, które między ekologiczne tafle szkła pozyskane z okien pobliskich domów, które już jakby powiedzmy wyszły z użytku, zamkniemy nasze wspomnienia, nasze podejście, zdjęcia, wiersze, rośliny, które spotkamy na naszym spacerze i za pomocą tych mniejszych form stworzymy większą instalację w zaproponowanym miejscu przez mieszkańców Opolna, aby wspólnie cieszyć się wspomnieniami z tego pięknego wspólnego czasu. Cześć, nazywamy się Iwona Ogrodzka i Kinga Bartniak. Jesteśmy związane ze Szkołą Doktorską Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu i wspólnie realizujemy projekt o wodzie. Jest to pierwsze działanie, nad którym razem pracujemy i cieszymy się, że mamy taką możliwość wyjazdu do Opolna-Zdroju. I wspólnie z mieszkańcami w trakcie spacerów, w trakcie warsztatów, spotkań będziemy tworzyć narracje, będziemy razem fantazjować o wodzie. Trochę jak starożytni Grecy nadawali imiona źródłom i wodom. Będziemy myśleć o taki bardziej opiekuńczy, naturalny sposób, będziemy fantazjować o wodzie. Projekt realizujemy w miejscu, które jest znane z kopalni odkrywkowej węgla brunatnego, więc z jednej strony to może być jakby wytłumaczeniem hasła odkrywki, a z drugiej strony to, że będziemy się starać odkrywać różne warstwy, różne płaszczyzny na polu sztuki, ekologii czy takich relacji międzyludzkich. Na początku chcemy zaprezentować broszurę edukacyjną, dzięki której odbiorcy dowiedzą się, czym był plener Ziemia Zgorzelecka. Planujemy również wiele warsztatów wokół tematu oraz wystawę końcową działań rezydentek w Opolnie-Zdroju, czy też konferencję podsumowującą cały program. Dla muzeum ta współpraca z Akademią myślę, że też jest szansą na promowanie nowych artystów, stwarzanie im jakichś możliwości do tego, żeby tworzyć i robić naprawdę ciekawe rzeczy. Tak myślę, że też ta idea, która jest niezmiernie istotna, związana z czasami, w jakich żyją ci młodzi ludzie, spowoduje, że zakwitnie i wyrośnie jakieś nowe miejsce, które nie tylko już dla nas będzie ważne, dla Akademii czy dla muzeum, ale ono już zatacza szerokie kręgi, więc dla mnie jest to ważne, żeby gdzieś ziarno zostało rzucone i to wykiełkuje. Ja jestem przekonana.